А гъийба деп неге айталла деп, сёз этген деп неге айталла дегенде, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды дейди: «ذكرك أخاك بما يكره». Сен къарнашынгы эсгере эсенг, ол болмагъан сагъатда, ол сюймеген, ол керахат кёрлюк затын. Сёз ючюннге, башхасы джокъду. Аны сюеги узунду, бир тапсыз кийинип тура эди. И анга кёре не тюрлю затын да эсгере эсенг, ол сюймезлик затны, ол джаратмазлыкъ затны эсгере эсенг, дининден болсун, дуниясындан болсун, сен аны сёзюн этесе. И сен аны сёзюн этген сагъатда, саллаллаху алейхи ва саллам сагъатда айтханча, аны ёлюп тургъанлай этин ашагъан кибикди. Но аны ангылайбыз да биз, аны ёлюп тургъанлай этин сени ашаталлыкъ тюл киши. Сен ашаргъа унарыкъ тюлсе аны. Но сени ол эте тургъанынг, аны ёлюп тургъанлай къарнашынгы этин ашагъан кибикди. И не ючюннге да ол алай? Биз ангылаялмагъандан гюнахны ауурлугъун, биз ангылаялмагъандан, джюрегибизге джыялмагъандан не эте тургъаныбызны. Шайтан, дейди, айланад, дейди, олтуруп ушакъ этген джоппуланы ичинде, дейди. Джоппу болуп барыбыз да ушакъ этебиз. Экишер, ючер, тёртюшер, бешер джыйылып. Айланад да ичлери бла, ариу кёргюзтед, дейди, сёз этгенни. Неда сёз эте тургъанны эшитсе, дейди, къууанып, аны андан да ариу кёргюзтед, дейди, сюйюп этерча. И сора шайтан излегенин табып кетген этеди алайдан.